To jest to zagrożenie. Z jednej strony woda na młyn osób, które już mają pewne tendencje w tym kierunku, z drugiej strony tworzenie pewnego rodzaju, nie wiem jak to powiedzieć, takich tiktokowych celebrytów z tego środowiska, zajmującego się właśnie shiftingiem, to wszystko razem jest pewnego rodzaju, to jest jak kula śnieżna, to rośnie, rośnie, rośnie. I tragedia polega na tym, że też ta młodzież jest coraz bardziej zaburzona, coraz bardziej zagubiona. Oni nie mają miejsca, oparcia, czegoś takiego, co dawałoby im równowagę i siłę. I to jest straszne, że oni uciekają w tak dosłowny sposób, uciekają z tego świata całkowicie gdzie indziej.